star teachers. Yes. YouTube वाले star teachers, जिनको कुछ जानना ना कौड़ी। कहती है कि टीचर सबको कुछ आता जाता नहीं है। अच्छा, तो तुम ही पढ़ाओ, हम लोग पढ़ने आ रहे हैं, पढ़ाओ, पढ़ाओ कि 2000 के नोट में चिप लगा हुआ है, पढ़ाओ। Tabuk social media o kaisa manpli viral wngwi tongo, tamni hwnkha khe Aaj Tak ni news anchor Anjana Om Keshav bo kaisa news anchoring khai tongphuru India ni all je teacher khlai tongnai rok, online class khai tongnai rokno bo lengka pungka kok saka, tamni hwnkhe kok saka hwnkha khe haino lengka blackboard o swinai views ni bagwi rang rok aijio hwnwi sama bai joto all India ni je teacher rok bono tak jolijak tei bini upore anchoring khlaimani bagwi bono tak jolijagwi nai revenge khainai video rok swnamwi tongbaikha. Tei norok o video nugwi bahai ma tong tola comment khai sadi. Mo belai no video viral wngwi tongo, social media khorokhe o video mang se kasai tongo. जाता नहीं है। अच्छा, तो तुम ही पढ़ाओ, हम लोग पढ़ने आ रहे हैं, पढ़ाओ, पढ़ाओ कि 2000 के नोट में चिप लगा हुआ है, पढ़ाओ, पढ़ाओ कि कैसे तलवे चाटे जाते हैं, हम लोग भी आके। कोई शिक्षक तलवे नहीं चाटता है। Star teachers, YouTube वाले स्टार टीचर्स, जिनको कुछ जानना ना कौड़ी। कहती है कि टीचर सबको कुछ आता जाता नहीं है। अच्छा, तो तुम ही पढ़ाओ, हम लोग पढ़ने आ रहे हैं, पढ़ाओ, पढ़ाओ कि 2000 के नोट में चिप लगा हुआ है, पढ़ाओ, पढ़ाओ कि कैसे तलवे चाटे जाते हैं, हम लोग भी आके।